Malumenza nshapita wajikumi mwanda mutekete. Paulo ne Silas kupichila mu Amfipolise ne mu Ampolonia kufika mu Tesalonike. Muchimengachi muvonzu bwa kutendelela wa bena Yuda bilonde shila chibijilu chene. Paulo kubwela munzu bwa kutendelela ao mumatuku adikisha mbingu isatu milondangane. Paulo ne bantu bava munzu bwao kwelangana bumeji pa mikanda ya chijila. Paulo kubumvija mikandai ubalejene bilonde shila mikanda ya chijilei. Kristo uvone bwa kuken kufwa kubika uvo ubambila kabijine. Kristo musungiri wetu ke Yesu unjino manisha. Bamwa bene Yuda kuita biva Paulo ne Silase bamba kudisangisha napo kemu vakabili bene Krek babuni bavamane kubwela muchisumbu cha Benedita ba bene Yuda ne bakajibavule bamanyike benze. Kadi bene Yuda bavone chiji chipite kusangisha bu bena bwenzavi bavwa bendakana mumisesu kujula bunabu chimvundu munkachi mwa bantu muchimenga chijimu kuye bubonso kunzu kwa Yazon bakeba Paulo ne Silas bwakuya kubalumbuluisha kumpala kwa bantu bumu vobu kabaiba basangana kukwata bu Yazona ne Benedita baba kwao kuyebu babapulumuna kumpala kwa banfumu bachimenga belambilane. Bantu aba mbatombola bantu myaba yonse pindieo bakaji mwetu munu Yazona mubateka kwende bonsu bwabu badibenza bidibibengangana ne mei ni mikandu bya mukalenga wa bakalenga bwalu badibambane kudi mukalenga mukwabu dienda Yesu. Nyakwayi kujula chishi cha bantu bavule kabidi ne cha banfumu bachimenga ke Yazon le bantu bavoyenabo kufila makuta bwa banji kubalekela bufu kubuila. Benedita bakutuma Paulo ne Silas mu Bereya bafika mwabao kuyebu munzu bwa kutendelela wa bene Yuda bene Bereya bava bantu badisanga bapite bene Yuda bamuchimenga cha Tesalonika bava bateleje mwaku wanvile mukulu nentema dituku jonso bava babala mikanda ya chijila bwa kujadika biva Paulo wambane bidibilelela bantu bavule bakudibu kuitaba bena Grek bavule kabidi kuitaba munkachi mwabo muva bakajiba neme babunyi kabidi ne bantu balume chisumbu. Kadi bene Yuda bamu Tesalonika bumvane Paulo julongishe mwaku wanvile mukulu mu Bereya kabidi kufika bo muchimengachi bwakusonsola bantu bwabajule mutoyo diakamwe. Benedita bakutuma Paulo kumwelelu wa mai manene Silas ne Timota kushala mu Bereya bantu kuye kushindikisha Paulo to ne kuatena bashishe kupinga nabu ku Bereya kwambila bu Silas ne Timota ne Paulo liwambane bandonde Lukasa bachifa Paulo mwatena mwenjile Silas ne Timota uvane kanyinga pakumwana muchimenga chijimu mpingu mivule ya kutendele na invije munzu bwabo wa kutendelela uvoyukile ne bene Yuda kabiji ne bantu babisamba bikwabo bavamane kubwela muchisumbu cha Benedita ba bene Yuda kabili lituku jonsu mwabo uva bantu bonso basangile uvoyukile ne bantu bakwabo bavu bafika mwabao bamubelongeshi bamuchisumbu cha bena Epikure ne bamuchisumbu cha bena Stoa bavo bayukile kabiji nene bamwe bavo bambane chijimwene lubwaka muso kwa mbanchinyi kadi pavo bakwabo bumva Paulo longesha bantu malo a Yesu ne adibika bavo bambane bidibi mwene kane udulongesha malo amvide ya bantu babisamba bikwabo nangu kuye bunende muchipango cha Areopage bamwebejene uli mwakutungvisha balu bupyabu byebu budi ulongesani balu uli utoambila malo adi atukemesi
nangu tuli basokumanya chili malu au wumvija. Bwalu bena tena bonso. Ne bantu babisamba bikwabo bavasomba muchimengachi. Bavo basombele amubu wa kwamba nashe bwa kuteleja malu mapya. Polo kuimana munkachi mwabene chipango cha aeropage wambane. Nenu bene ate njimu monane muribatendeleje menemene bamvije. Walu njimwende kana muchimenga chenu chonse. Mema kumona myaba yonso ili rinutendelele. Mema kusanga na chilambuilu chikwabo. Bavo bafunda pune. Vije uturikatu ibamanyi. Kari chili rinutendelele kanu ibamanyi. Mema nyumuse kunumanyishachi. Vije mukulu uri mufuke bukwapa nune byonso bidipo. Yeye kemfu muwajulu ni wabuloba. Kena usomba munzu bwidi bantu bibaka. Kena ukengela wa bantu bamwambuluishe kuchintu nansha chimwe. Bwalu yeye ke udi upa bantu bonsu moi. Nyuma ne bintu bikwabo byonsu. Udi mufuke bisamba byonsu. Bifumine kudi muntu umwe. Mubitangaleje pabuloba bushima. Ufunjile ichisamba chonso chikondo cha kusomba panu. Nemikalu ya myaba idichi mwakwasi. Uvo mwenze na wabantu bikale bamukeba. Nankupa dibu bidikija mwakutpetanga nenende. Bumwene bamupete. Ushuwembide mukulu udipabwipine muntu yonsu. Bwalu, munda mwende tudine moi. Munda mwende tudi mwakunyunga. Tudi kabidi amumunda mwende. Kaya mudibame bakubafundi bende bajadi kane. Tudi bana bende kabiji. Pa tudi bana bende. Katwene mwakwele mejine. Vide mukulu udi mufuananga nene lupingu lwenza. Ne chamu champaumu. Nansha ne chamu chitoka. Chamu shinga mukole. Nansha ne jibwe. Bintu bidi bantu batalame benza kulunge nyiluwa. Vide mukulu kene muso kuvuluka bikondo. Bibu bantu kaba yiba mumanyi. Kadi mpinjeu. Udi ubikila bantu bonsu. Nyaba yonsu. Ubalomba wabajilengeje. Wali mufunda litukuli di muntu. Udie musungule ne bwakulumbuluisha bantu bonsu. Ukosa nsambu yabo payoy. Kebwalu budie mujadikila bantu bonso. Wakubisha muntu ya ukubafwe. Bumva mupolo wakula bwadibika diabafwe. Boma bantu kumuseka. Kadiba kwabo wambane. Ne tuvwe kukuteleja musango mukwabo. Bwa upite kutuambila bwalu ebu. Kepolo kulayangana nabo. Kuya. Bamwe kumulonda. Kuita bamvide mukulu. Kudibu kuvadiyoni yose. Mwena muchipango cha aeropage. Kabidi ne mukaji jende tamarise. Ne bantu bakwabo kabidi.